Last na. Game. Una na kayo. Ayan, manalo tayo ha. Straight lang yan. Last na, Easy. last na yan. Sino una? Kayo. Ako. Ako gray. Ako gray. Ako. Sige, ikaw. Ayun, perfect. Ako naman. Go. Dang! Gray, huwag kang malapit. Cheating ka eh. Ikaw kaya. Weh. So, di naglalapit. Ha? Miss Milak. Sorry. Miss Milak. Sandali lang ah. Oo, muna. Haharangan ko yan. I need to stop you. I need to stop you. Mamaya na, Greg. Mamaya na, Greg. Papa, roon Ikaw na. ka Hindi? Ay, sorry Ano papa. lang yun? Turn ko yun eh. Oh, mew. Ano yan? Hard. Mamaya yun na kunin. Pag wala na kayong ball, mamaya na Ay, yun hindi na kunin. pwede ito. Kasi hindi namin. Mamaya yun na kunin. Pag wala na kayong ball. Man. Oh. Oh. Wala. Oh, Oh, sige they na. are swear I'm not Sige na, sige. doing anything. No, I'm gonna comb my hair. Ayaw ka Kuha mami. na rin ako ng ball. Kuha na rin ako ng ball ko. Kasi kinuha nyo na eh. Okay na. Uy, panalo na. Panalo na. Ano pa, panalo na. Stop muna. Stop muna. Yeah. Bye-bye.